Deuteronomy taking book a mom, if you pogaroa. Koyo, no sumakasi, mamba emba kiriki, washo wona ngeruanyo, veungwa, vehene chianteron wo, vewaka ratili ne chiko, very shami. Kwa kuwa with me, neighbor mom. Wase yima ondoshi wase se yima se gamba yomo yisa se te apezangu gao. Yesu wa teshima yima ondo. Yesu wa teshima yima se ondosha. Yesu jiwa sise yima se shaike bima. Yima se torugben gayon oro wasinse kenta nengujega ashagbayo pamba wuwa se oto pa shimba wuwa zan je o ba wuwa nuchi an bayo ro. Zindawe, Yesu zindawe, bava pera jako awanga. Yesu wa teshima yima ondo. Yesu wa teshima yima se ondosha. Yesu jiwa sise yima se shaike bima yomo. Iyange uyima
Te nguhida te uneva yangi ngbon hidi o te Yesu o. Gane se ko yo gayo yangla ya bu se o. Gane se ko yo gayo yangla ya bu se o. Se ko yo se kula tindi ya tele ondo awese yo se nya ebo ayu ko angereke ma kombo. C'est toi mimi ko aben ma do shin ma uteve ado ando ye c'est le péché et tiomite wasan ondo ve oyima unaide ve seye jaya utalo. Te nguhida te uneva yangi ngbon hidi o te Yesu. Gane se ko yo gayo yangla ya bu se o. Gane se ko yo gayo yangla ya bu se o. Se ko yo se kula tindi ya tele ondo awese yo se nya ebo ayu ko angereke ma kombo. C'est toi mimi ko aben ma do shin ma uteve ado ando ye c'est le péché et tiomite wasan ondo ve oyima unaide ve seye jaya utalo. Kwa kuwa umim nembo hoa bibelo kwa umya ki Yerusalem uwela yato salemo mangekala bibelo ima kasha weno imaja yasepi alangowa mashi sapi alaki dose malaki
Jangeleke msolu kuwaye Demba kena mom kuma umenyoga Batelu kirem mehingi wawe menyoye Kamote gamba gane paterisa Veshima unyolu Pasho dongi yange Setelu kile Sehingi wawe senyoye Bibilo wa umya ki Yerusalem Uwela yato Salemo mainge gala Bibilo ima kasha weno Imasha yesuki Gala kuwa Mashi sapi Malakido se malakido Satoni kusaliru kuru seritu Perito pashu kuru seperasu Iya kidoa Meti samawa Kinda nangiwa Iya chazanaria Waya kuyona Aiwange idala Yange maiwa Matemange kaiteka Yange kayo Kaelaka Kaela Jangeleke msolu kuwaye Demba kena mom kuma umenyoga Batelu kile mehingi wawe menyoye Kamote gamba gane paterisa Veshima unyolu Basho dongi yange Setelu kile Sehingi wawe senyoye Yohane mashi petelu veza Msakata peshanum yang Ogan sombote mahekbunda Odo ashe sonwe kwa Aluwa be, oh,
teruvedza msakatempešanom yang ogan sombotima kpohunda odo ashe sonvekwa kwa kuwa umim nembota soyangla tindiduwe shisa agusetu ezange yombavelu shawonche yochireza shawezange soyangla tindiduwe shisa agusetu ezange yombavelu shawonche Eyangve lukeyo shiva kuma unama nama Akuma
uma wo basembe yomote anesena yang selu kenzegecha ikuje pate watocha pishatila ityayamu vasembe ambe malote Yo se yanglo ve anbanna ve zul na yamete azalu toka tale ujipete kwa zumuteve yakoba kwekelayo ve gbazambe ve gbazambe Loche dona idote lunaya loche yima chilaki oje ilongi ana ve gbazambe ve gbazambe kwa eneo aluseika kantolu yose ye yose oga yose tochansha ukoson ve gbazambe ve gbazambe Bagane
yote unenave wa uyange we ave ubo ve aumbu tonyo diokecha ve gbazambe ve gbazambe Zambe wamave aingbane a sedene aingbana kwabo yelinite sezuami ve gbazambe ve gbazambe kwa kuwa umi nebonyi tele ondo ukumayu esishatanyo shalaya kyom yongi tesenem hembe woshinekpa kyom yongi wuesewe yawetelo ukumayu esishatanyo oyimato ukumayu esishatanyo to wan pase tayo shae yotichabe anai ijibe akemasimaya mgu pase yo chichave chiate itayama Pero
Tele onda o Ukumayu esi shationyo. Shalaya Tiom yo ngite senen hambe wo shin pa Tiom yo ngi wo esewe Yahweh telo Ukumayu esi shationyo. Oyimato Ukumayu esi shationyo. To wan me pase Shayo shaye yo chichawe anai ijiwe akemasimayo. Mgo pase yo chichawe chiate Chichayame kane bekwase uwe sinchomi tele ondo. Nirayo chichimawe kayamba uwe si wase uwe si yero. Msewa maweyo ose asima kwa Yesu. Nase kaya uwe tele ondo. Oyima yang wakono to ifya Umahi shai kyaje udu eshine mishe Sepa oyima Yesu ne va henvese Unazo wachame kiki komga shimaga Oyima Yesu awase ifya Unatimse se umayo koko Yes.
Atamadon Yesu yo kajije una doshi mama pela we aluata anga yo wa uma yo koko tula na haje Wakuwa mi nembota Jijenge mbabo ve mo shao nango tia Jijenge mbabo ve mo shao nango tia we olo don yo te ase yo we olo don yo te ase yo Jijenge ote wase dekande sega Jijenge ote wase dekande sega inja kwa kae anke ucho hembe yon kwane zwa ke bibelo yove ato me passe sonne masse kave Yeah.
membaga inangve kumaga semba dondo selave senave ache bengi sekpa yange ango dave jenao abedi yange luwaye kuwaeta ahonunaya ishi edavedi kule abedi waye ahuwa goriati sahulukine umu waye uwana eru waye kateru wenaya ahuwa goriati uwaikau uwemese asinaru waye anandeyinase jakwaga umbukatu uwavela kwa kuwa umi nimbatrata Gambeje Mongola teleondo Osharaga teleondo ayu Mkuwo wadoga Luenyo eyemejekwa Eungu anuteli uja Ayangega ukulayo Wereche sayange Nyongo kembabilo Inyongo lao Maungule tele uja Yange kula Ayanga tele anu Atena kula Yerusalela Ema waishimi Tawe kwa uwezima Anuwe bagwana kwa Eungula tele anu Taro ya kware Ima ibiye anu Tia wegwagere Kwa shakukutu Inyamunu Otakwina Kanu nawa Toke ulu nana pasingele la fatyoga Airi Atepa Wefachoga Akadika Namutepa Wefachoga Adani Eyari Asiyesepeyako Mana tekele ufashi Leo Owayanga tato Kule Maya ikalu Dayoti Alikwaya uyina gebe Ipata Towo ina shake viva Tomuwa uwegende Ituto Eto akushono Temani uwadito Wereshe sasamele Naha ingbane asene tele tayan Ka ugunde jakotalo Sese timi Ashe Penta Enega yange Sembulema Yayan kwawe Yerengwe Waiona Arusha ibuwe Jakwa wado Tenyame amiaru Jausu ibuwe Gambeje Mongola teleondo Osharaga teleondo ayu Mkuwo wadoga Luenyo eyemejekwa Eungu anuteli uja Ayangega ukulayo
nana pasengele la fatioga. Baili, kajopa we fatioga. Bakadika, nangu jopa we fatioga. Badani eya, basi esapela. Mana tekele ufashi. Leo, toyanga tato kule. Ayo ikaru, yayoti. Kale kwayo ina jeme. Ipa itato wo ina jake viva. Romu owe kende itukuto. Etumbu shonu, demani uwadito. Were shasa tambele. Naha ingbane asene tele tayan ka ugunde jakotalo. Lese timbi, ashe, lenta, enega yange, semulema, layan babe, enge, waiyo naro, shairu, echakwa wanu, eneme amia, yauturi. Kanyi kwa vemenao je akumama. Kanyi kwa vemenao je akumama. Kamshihane amayange fega. Kanyi kwa vemenao je akumama. Kanyi kwa vemenao je akumama. Kamshihane amayange fega. Angara
Uwa umim. Nembo tanka rohwa. Ilo ta chi nyongo sha ya o za lo ji jing ge ngo yang ese wo wa yo e yang ge la se za e nyongo sha ya o za lo ya ya ele angele ke yu hui mai gai kon do im lo ai mi jen ne to lo xiao Zua se kai fie ken na mo sha e yang la me kuma o nyo lo nyongu yo ya Tele ondo teluka we nyi wa te se oto se ye la o wa se kana ma se ve sha shi yo anya ba ma lia ma she yo shin ma ba wo se do kana se ye la we ye Tele ondo yo neva tia ta velo vetwe oga ba wa o prieste kata ti anongo yo ko kase ono amba emba wa kana ma se ve sha shi yo anyagba ma lia ma she onwa se lia yo la he de kan de sega Selon mon onima tite wasi yesu gakana ma yo never kese yon ye ba won se nande na yo sa vi se kwa ya
kanahama sevisha shiyo anyagba malia mashe waselya tolo hinde kende sega kwa kuwa umi nibanie ni mchimi uyo lubasha yangu anu ambanye mateweche shiningale madama gana weyo shipale mchimo shakwane gayo ubawazo Washayange ano amanyima tewete Yeningere mademe Ebene Eyo shipare Timusha kwaene Aya ubawaezo Mulamaela Eritimuta Washayange ayangano awaro Beke pachiye walu Eyo mabenda Itite Sado Kaende Kazariano Vilayela Yome pasina Sado Mimi mpapunguke Chivesiga Mimi Utete kanguye Ufanga Awangane waneyo Sana Yesu Jigia Seba waletera Bayangela sembe Agema dote ano aulovo helo Gayo anajeje ele shamyoete no ayanache velo kanzo ayambe shayange te vashatara weyo kanye fakwa olo elela Avando tela wepa Ula baila Elentimo tayo Chayange ayangano avalo Peke kwashiye valu Eyo mavenda Itite Tado Kaenge Kazariano Vilayela Same pasina Tado mimi mbakumbuke Anzivesiga Mimi uteke kanguye Ufanga Yawanywe waneyo Sana Yesu Jigia Seba waletera Jaya Seyo semba pasen Kwa u Yesu te Mavevele toveyo
kamba ungwa kwa ujijingi alu yo kaya jeno kesena na jile wale chajeje una Yesu ijeluka chane bayange wetese zomunu wavatilago Seyo semba pasen kwa u Yesu te bavevele toveyo kamba ungwa kwa ujijingi alu yo kaya njeno kesena na jile wale chajeje una Yesu ijeluka chane bayange wetese zomunu wavatilago la teka chaya mitu aungwa kwa ima umawa shazwa uwa ietele majano mojo kwa Ayena makangi esewewe no moto atune abano ao uwate uwakaosu akwenge pa watanime eloshi akwemeseti entekwe uteti bakwegayo umbawate mayamo amekele yolataikayo oyakakwe madaye waetumukame okwayo eyekeyo tanumuno ide avese semba dondo chayo angejama cha pamamuwa semba dondo mayanga wasese yang wasishila
my Paolo Kangaji, your Semba Dondo, Sepa Semba Yelanwe. Atamana bili se kuwa se yondo shima ote. Senda te yishima kose owa shiwa yese oso se ungose esendo Ishima Bedote Ase Buane Seyane Ndoshima Ase Buane Seyane Ndoshima Ute Busayo Uwe Vane ayembe kuata Vane atamana bili se kuwa se yondo shima ote. Sedote Ishima Kose